Дӕ цард ахуырадӕн снывонд кӕнынмӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Сокаты Беллӕ ныр ӕнусырдӕг кусы Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты. Ныффыста дӕсгай ахуырадон ӕрмӕджытӕ. Йӕ куысты фӕндагыл уыйбӕрц федта, афтӕ бирӕ зоны, ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ канд студентты нӕ, фӕлӕ ма ӕрыгон ахуыргӕнджыты дӕр хъӕуынц. Цавӕр у Сокаты Беллӕйы дӕсныйады фӕндаг ӕмӕ йыл куыд ӕрлӕууыд, уый зоны не сфӕлдыстадон къорд. Бирӕ чи фӕцард, фылдӕр уый нӕ зоны, фӕлӕ бирӕ чи федта, уый. Ахӕм ныхӕстӕ ӕххӕстӕй хауынц Сокаты Беллӕмӕ. Ныр фӕндзай азы ӕвӕллайгӕйӕ фыдӕбон кӕны. Йӕ уарзон дӕсныйадыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Алы урокмӕ дӕр йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕны. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй йӕ студентты фидӕныл нӕ тыхсы. Арф зонындзинӕдтӕ сын дӕтты. Студенттӕ та йӕм алкӕддӕр цымыдисагӕй фӕхъусынц. Йӕ карыл ныхас куы рауайы, уӕд та хъӕлдзӕгӕй фӕкӕны «Мне слегка 80 зӕгъгӕ. Когда я стала работать Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фӕсивӕдимӕ кусын. Фыццаг куы райдыдтон семӕ ӕмбӕлын, уӕд мӕ мӕ диссертаци дӕр ферох. Ӕрыгӕттӕ мӕ разӕнгард кӕнынц хуыздӕр кусынмӕ, цӕмӕй сын мӕ бон уа фылдӕр зонындзинӕдтӕ раттын. Фыццаджы-фыццаг та мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ацы ахуыргӕнӕг карз ныхас дӕр никуы фӕкӕны, студенттӕ дӕр ӕй тынг уарзынц. Каст фӕци Мӕскуыйы паддзахадон университет. Йӕ дипломон бӕрӕггӕнӕнты уыд ӕрмӕст иу цыппар. Йӕ бон уыд ӕмӕ йӕ кусынмӕ хуыдтой алыхуызон организацитӕм. Фӕлӕ йӕ цард сбаста Дзӕуджыхъӕуимӕ. Иунӕг бон дӕр ууыл фӕсмон нӕ кӕны. Один из моих студентов является Кӕддӕр уыдтӕн Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады ныры министр Сергей Шойгуйы хӕдивӕг Цӕлыккаты Русланы ахуыргӕнӕг. Мӕ студент уыд. Куы йӕ зыдтаид, мӕ гуырӕн бон у, уӕд схӕццӕ уыдаид. Мӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ кусынц министрадты ӕмӕ банкты. Студенттимӕ йӕхӕдӕг дӕр цыма ӕрыгондӕр фӕвӕййы, афтӕ кӕсы Сокъаты Беллӕмӕ. Фӕлтӕрджын ахуыргӕнӕг ӕй ӕмбары, студенттӕ йӕ ӕнӕхин ӕмӕ зӕрдиагӕй уарзынц. Мах ӕй бирӕ уарзӕм, тынг зынаргъ адӕймаг нын у. Тынг ын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм йӕ гуырӕн бонмӕ. Мӕн фӕнды йӕ зӕрдӕ йын барухс кӕнын хорз ныхӕстӕй. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты сӕхи цӕттӕ кӕнынц кадджын бӕрӕгбонмӕ. Хъуамӕ Сокаты Беллӕйы 80 азы юбилейыл кадджынӕй сӕмбӕлой. Бирӕ йын бантыст, ныффыста 80 ахуырадон ӕрмӕджы. Йӕ фӕлтӕрддзинад та бирӕтӕн ӕххуыс у. Йӕ царды тыххӕй алкӕддӕр дзуры цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтимӕ. Это вот тогда выхватили эти... Ай мын италиаг журналисттӕ мӕ къам систой, уый фӕстӕ йӕ зӕрдылдарынӕн фыстӕджы хуызы уӕй кодтой. Ай та у Уататы Бибойы цардӕмбал, диссаджы рӕсугъд сылгоймаг. Фидӕнмӕ дӕр ӕм фӕндтӕ бирӕ ис. Цы нӕма федта, уый фенын ӕмӕ цы нӕма базыдта, уый базонын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕр фӕлтӕрӕн зонындзинӕдтӕ хъӕуы ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ дӕттын. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.